Kepada warga Pos 62, Like, gerak. Sare, gerak. Subrek, gerak. Kalau belum subrek, kagak turun-turun di tangan. Kak, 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 kak. Jadi capeknya, jadi dewasa, disakitin mulunya, Jali. Nya, Jali kangen nya, diomelin nya, dinasehatin nya. Andai nya sama Bobo masih ada, pastinya bangga ngeliat Jali punya mobil dari usaha sendiri. Nya. Kalau begini mah ngadep mana juga enak. Kopi ada, rokok ada, tarikannya pakai singkong rebus. Beuh, mantap, tap, tap, tap. Wah, ternyata di sini lah sumbernya. Udah punya feeling gua, Den. Kalau di sini tempatnya. Nah lu, sumber apaan, Mang? Ini yang lagi gua cari-cari, Li. Cari apaan? Udah, pokoknya lebih ini kita jagain Jali, Den. Kagak diantar aki-aki. Lu nyari apaan sih? Udah ini, Li, yang lagi gua cari-cari. Udah sana lu, nyeduh kopi lagi. Gua jagain lu sampai pagi. Buset. Tapi singkongnya tinggal ini doang, Mang. Iyalah, tukang martabak masih buka, Li. Ya nggak, Li? Yo, Mamen. Tukang dongkal juga masih ada kayaknya dah. Ada aja ya. Aduh, buyar dah kenikmatan gua. Udah sono, kapan lagi ditemenin sama aparatur pemerintah? Iyalah, Hansip. Kalau gua bener kali yang nemenin gua, gua bangga banget. Udah sono, daripada iseng lo sini sendirian. Ya udah. Kakak, kok si Mul belum pulang ya ngantar tanaman? Mungkin macet tadi di perjalanan. Tapi nggak biasanya, Kak. Ya sudah, doakan saja yang terbaik. Permisi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa, Kak? Kakak juga tidak tahu. Ya sudah, adik tunggu saja di dalam. Biar kakak saja yang keluar. Astagfirullah, ada apa, Mul? Saya kagak sengaja nabrak orang, Tat. Apakah benar itu, Pak Pol? Ya, benar, Pak. Bapak ini terpaksa saya amankan karena takut terjadi pengeroyokan. Astagfirullah. Lalu, bagaimana dengan si korban? Untuk saat ini, kondisi korban sedang kritis, Pak. Dan saya harap Bapak dan anak buah Bapak bisa bertanggung jawab atas kejadian ini. Mul disuruh denda 20 juta, Tat, sama keluarga korban buat berobat. Subhanallah, banyak sekali. Duit dari mana saya kalau segitu? Cari kemana, kan, Tat? Masa saya masuk penjara sih? Baiklah, akan saya usahakan. Oh ya, duduk dulu, Pak Pol. Saya akan mencari uangnya. Siapa? Ditunggu. Ayo, jangan lupa digejuk-gejuk layarnya, guys. Pokoknya kalau dia ngegip paus, gue nanak ular ini ya, kayak nagin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bentar ya teman-teman. Ngapa, Mal? Jingleha, sepertinya saya sedang butuh bantuan sesegera mungkin. Bantuan apaan? Bansos? Kagak dapet emang lu? Bukan itu. Tapi saya sedang dalam masalah. Iya, masalah apaan? Dah, langsung ke intinya aja ngapa? Gue gibeng lu. Apakah Cingleha masih memiliki simpanan? Mata lu, gue cinta banget sama laki gue. Pakai segala digata punya simpenan. Udah bosen hidup lu. Aduh, maksud saya uang. Apakah Cingleha masih punya uang? Duit. Lah ada, Mal. Ngapa emang? Bolehkah saya pinjam dulu 20 juta? Buset dah. Buat apa lu 20 juta? Anak buah saya nabrak orang, Cingleha. Jadi saya harus bertanggung jawab atas anak buah saya. Kalau segitu mah kagak ada gua, Mal. Orang kontrakan belum ada bayar. Gua aja lagi uring-uringan aja nih, bedak mayong gua habis. Aduh, terus saya harus gimana ini? Lah, mana gua tahu. Sungguh membingungkan. Eh iya, lu minjem aja ama Jali, Mal. Banyak dia simpenannya. Hah, tapi saya takut membebani dia karena dari kecil hidupnya sudah penuh dengan beban. Justru itu kesempatan lu buat menambah bebannya dia. Hehehe. Aduh, gimana nih? Tapi baiklah, akan saya coba. Lah, jadinya betah-betah banget ya. Nyari maling sono. Lah, aman lih kampung kita. Ya nggak, Lai? Oh, dari semenjak gua menjabat jadi hansip, maling mikir-mikir dulu lih main ke kampung kita. Ya kagak, Den? Yo, Imamen. Buset, singkongnya habis, Bang. Kan gua udah bilang beli dong kali sama martabak. Singkong 2 lonjor mah habis sama gua berdua. Ya, dialah. Sama aja gua ngempanin tongki ini alias pendialungan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Wah, ada petugas sipil juga rupanya. Nyari siapa, Tad? Malam-malam. Oh, kebetulan saya sedang ada perlu dengan Ajali. Oh, yaudah dah kalau begitu. Ayo Don, kita cus. Kemon, brother. Makasih ya, Lih. Tuh, merah dia. Kopi sama singkongnya habis. Dialah. Kak, mayan kenyang. Iya. Ada perlu apa, Tan? Begini, begitu Najali. Begini, begitu bagaimana sih? Begini Najali, saya sedang butuh pertolongan sesegera mungkin. Apakah Najali sudi menolong saya? Nolongin apaan, Tan? Jadi begini ceritanya. Oh, begitu. Ada, Tan, simpenan saya. Pakai aja nggak apa-apa. Subhanallah. Tapi apa jaminannya untuk Najali? Udah gampang. Yaudah, sambil dulu duitnya. Itu ada 20 juta, Tan. Pakai aja dulu. Terima kasih Najali. Gimana kalau Najali pegang sertifikat rumah saya? Udah gak usah, Tan. Kayak orang mana aja. Subhanallah. Bolehkah saya memeluk Najali? Boleh, Tan. Makasih ya Najali. Semoga kebaikan Najali dibalas dengan kebaikan-kebaikan lainnya. Ya sudah, saya izin pamit dulu untuk menuntaskan masalah ini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kok gua agak takut ya ngasih minjem duit segitu? Udah gitu ngapa nyaman amat ya dipeluk Pak Ustad? Aduh, jadi inget nya gua. Nya.